Mokasih pemirsa, masih mantep digerebek. Sudem dikeroyok oleh keluargonyo dewek, Yulisa, salah sikok wargo yang balek di Jalan Faqih Usman, Kecamatan Seberang Ulu 1 Palembang, laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Lah balik, lah selesai. Dengan kepala masih diperban, Yulisa, emek rumah tanggo yang balek di Jalan Faqih Usman, Lorong Jaya Laksana, Kelurahan Tigo Empat Ulu, Kecamatan Seberang Ulu 1 Palembang, datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Yulisa ngelaporke dirinyo kalo sudem dikeroyok oleh tigo wong yang merupoke keluargonyo dewek, inisial AN, JN, samo MN. Dari keterangan Yulisa, kejadiannyo bemulo, dirinyo datengi rumah terlapor MN yang merupoke bibiknyo guno nanyoke AN terkait sudem jenggutke rambut anaknyo. Karno idak setuju dengan omongan korban, AN yang merupoke anak MN laju gebuk kepalak korban makek batu bata sampe tigo kali. Idak cuma sampe situ, menurut Yulisa, JN yang merupoke anak terlapor jugo melok megangi badannyo. Samo MN melok jenggutke rambutnyo sehinggo korban sampe tecampak ke tanah. Karno korban meraso dikeroyok terus jingok kepalaknyo ngeluarke darah, korban langsung belari balek ke rumah. Atas kejadian tersebut, korban ngalami pecah kepala. Yo, dio ni kan 2 hari ni nganu anak aku terus, dio ni kan. Kemaren anak aku oleh si Marlina itu digebuknyo make peralon, yo lah, sininyo tu memar kan. Hari ni tadi anak yang nama Ani tu dijambaknyo rambut anak aku, naik ke pojok sampe nangis anak aku. Siapo yang ngeroyok kito tadi? Dio tigo beranak. Siapo tu? Marlina, Ani, Juan. Iyo, siapo dio tu, Yuk? Itu masih sepupu. Dio dikeroyok make apo gitu, Yuk? Ah, kalu si Ani tu ngepuk make batu bata sebanyak tigo kali. Oh, yang lainnyo, Yuk? Yang lainnyo kalu si Marlina tu nyambak rambut aku bae, jenggot-jenggotnyo. Kalu yang Juan itu, dio ndorong aku kelantak ke tanah, sampe kotor galo, sampe aku tedodok kan. Pas kejadian itu tu, Yuk, ado yang nolong kito dak? Dak katek. Kito dewekan? Iyo. Laki kito kemano, Yuk? Ado di rumah, di laut, di rumah sepupu. Mak ini laporan korban sudem diterimo oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.